keduang istri. Putran Ida Anaké Agung, putran Palungguh Cokor Déwa. Kénkén okan gelah? Kategul ring sisining segara. Hah? Kategul? Wantah. Nah, kanti bang kategul sing bisa mabéla. Sampun ten prasida antuk titiang, yan kapining pangkat atur titiang, urusan lunga. Yan alih kamu ka segara lan. Anu piring lah. Urusan, urusan, urusan. Ibu, tiang riki, Bu. Tiang tegul riki. Aduh, Ibu. Paman. Bibi, ngalih dulu salian. Aduh, ngalih dulu. Ibu. Ih, néngokan ibu nak kéngkén né, unduk dadi bisa kéné, déwa kategul ditu. Lacur kamu. Lacur itu kéngkén né. Cengah mama titiang, lakat titiang. Ning ngawinang ragané déwa né jengah to apa? Ritatkala titiang malancaran ka segara. Bener? Kacunduk titiang sareng I Beli saking kauripan, Bu. I Déwa ketemu. Begitu lantas kéngkén naha I Déwa kadi bisa mategul ditu? Titiang lemes, Bu. Hah? Mabadeng, I Déwa lemes eno. Yang ajakin nganten, Bu. Yé. Ini belum, ini belum, tiang nak menuni nih, Kang. I Beli ampun madué rabi, masa nak tua nyang tiang. Ah, apa buin? Apa buin ibu? I Déwa bunga natah ibu né paling jegég, sing ada nyaingin dini di Jakarta. Tiang nyajak ngredek ketemu lo tiang niku. Lah, ada tiang sakit hati ini, sakit. Aduh, Ning, Ning. Yén kemanah antuk titiang, punapi né patutné Ida Dwagung Putra saking kauripan kantun mriki ka posisi jagat Pejarakan. Bener. Nika sampun lintang ibu nika. Dados yén kadi titiang ngemanani, waluya pocong orine riki ring Pejarakan kaungkap Ratu Dwagung. Tuh. Jengah merang titiang. Saja, Paman. Nanti, Bu. Hei! Cai Agung Korepan. Mula sing suwa-suwa dening anang waké sakit kantun makin jengah saja waké. Mapan waké sing prasida ngusabang kéngkén kadi rasa sakit kantun wakéné. Wong jagat wakéné. Séda Ida I Beli Agung ngersakaning parilaksanan cai. Jani ada putran gelah buka I Cening Ayu. Buin cai malaksana buka kéto. Yén kéné parilaksanan cai, satmaka nulun ni macan bedog. Jengah ibu, Ning, jengah ibu. Durusang mangkin busak perapian. Yén sing benyah jagat kauripané ibu sing suka. Gelah sing suka, Paman. Agung dia. Yén kamanah antuk titiang, becikang unén-unén dué. Waluyané ipun I Walang Sangit, waluyané ipun I Napu Wasani Bikul mangda ngrusak jagat. Nah, yén sing kanti benyah kasih uwug jagat kauripané gelah sing suka. Hei, jani tanah nang kéngkén kadi rasa waras wakéné. Sarana! Nah, nah, apa tekoné? Wah. Aduh, wah. Wah. Agung Bengkung. Dini ba kéwehné dadi pragina, dadi public figure raos. Yén sing tuutang, angsa tabuh. Yén tuutang, nyanan viral. Aget plontosné. Yén amoné ba pidabdab Ida Dwagung dini di kauripan dija buin alih. Ada gén oknum né boya-boya ngaé usak-usak gumi. Koné kal ngajegang lestariang seni budaya ada dini di kauripan. Yén amoné pidabdab Ida Sang Nguraya Ngorat. Pamekas jani ngicénin pamargi pragina-pragina lawas. Pragina-pragina drama né suba ngetop pidan. Dugas taun 70, 80 malih kicén pamargi ngaturang ayah masolah ngigel jani dini. Pang sing raos gén ngajegang apa adan nglestariang budaya, raos gén sing ada bukti. Né pragina jani ané ba lingsir-lingsir. Né taun 70 ané nu idup. Men api tau api tenar taun 70 ba sing nu idup, kéngkén ijing ngomong ngigel. Artiné kan mangkin polih ngayah. Lén mula yan ngigel ngajak panglingsir-panglingsir drama ané pidup-pidup, wéh, uling mara mapayas di belakang, wéh, aura. Taksu luar biasa. Mara macelep ka tongos mapayas lén baun parfumné ba malén. Yén di Bali baun parfum to malén menurut umur, usia, yén alit, yén masuk mara TK, SD lah paling maksimal. To bau parfumné paling banter ya. Kapur Barus. Yén ba masuk SMP, SMA, ABG raos niki sios. Bau parfumné pasti keras, menyengat, selak 2 kilo mabau. Casablanca, Gatsby, Bulgari, uli luar negeri. Nah, yén sampun lingsir dewasa, kadi ibu niki ring ajeng, dan dados kénten, bau parfumnya pasti lembut, turun kembali ke alam. Cenana. Cempaka. Jempiring. Nah, yén sampun lingsir, umur 60, 70, kadi pragina drama ring ajeng, nika sios, bau parfumnya kembali keras, menyengat, balsem. Minyak angin. Boréh. Apa buin suba kanti umur 80 tahun sing nyidang tuun uling di balé, buin ngerasa mangsit. Ditu demen ati raga dong kali. Mangkin suksma niki ring Sang Werat, mangkin niki ring Rahajeng wengi sareng sami. Ci kuang semangat, ci kuang bergairah. Kuangan energi ci. Ci nawang jani dini di kauripan. Nggih. Ya dah. Dini di kauripan jani apa adané menyelenggarakan bulan bahasa. Bulan bahasa. Bulan bahasa, ci mangkana semangat harus mengikuti itu. Koné ngajegang nglestariang budaya, apa adané tradisi. Cang ba melajah bulan bahasa Bali. Ba melajah bahasa Bali, ci? Oh. Nah, né baru cocok. Seken ci bisa bahasa Bali. Ibi cang ba nangkil ka griya. Nangkil ci ka griya? Tiga saji. Bisa ci matur? Bisa lah. Seken né. Ka griya cang, tiga saji ngumbah cicing, Pak. Oh, ndak mula itu madué seneng mula kén asu. Kemu cang ka griya. Apa kéto? Lep cang ka griya, kung kung cang cicing. Kung kung kung. Matur cang kén Gus Aji. Nggih. Aduh Gus Aji, atu madué asu. Asu atu ampun madué putra. Ah. Si asu madué putra. Di griya. Di griya apa? Men cicing Gus Aji to. Cicing Gus Aji. Sangsot sebutin. Gus Aji madué cicing. Nah, ada Gus Aji madué asu, cicing Gus Aji. Ida Gus Aji madué asu. Kemu cang ka griya. Oh. Kongkong kena cang kan gini. Pasti ba cicing ni galak sajan, pasti ngelah panak ni kéto kena cang. Kan cang mamunyi alus, Gus Aji asu madué putra. Aduh. Sing makejang, sing alus, sing. Engkén? Harus anto mamadan ci melajah, perlu melajah bahasa Bali, ada sor. Iring cang, iring cang ida ka jaba. Engkén? Oh, ya udah Bang Griya kan meneng jalané to. Oh, nanya Inggris to. Oh, cang nyupir to. Oh, ci nyupir. Oh. Begitu. Ada yang mau jalan motor. Mobil lah. Mabaos ida Gus Aji. Engkén? Aduh, Tut. Adi adéng-adéng di jalan mobilé, Tut. Gigi kuda ko, Bang? Mun cai matur. Untu patu. Ah. Mobil untu. Mobil Gus Aji. Eh, dia pén Gus Aji, dia pén Gus Aji, yén ba mobil yang tetep gigi. Ci yang begitu patuh ci cara kak cang yang begitu. Engkén? Kak cang boleh puan, negak di leneng di anggul-anggul. Gus Aji lunga, bo. Oh. Makta motor. Oeng gitu. Hah? Matur bo kak cang. Gus Aji, Gus Aji, dongkrak tu ngeleder tu gitu. Gus Aji demen masang dongkrak. Sing. Nah, to makane perlu dani raga to ngajegang budaya, ngelestariang budaya ane ada di Bali pamekas nih. Pang nawang iraga sor singgih basa. Sor singgih basa, alus bisa. Singgih, alus mider, alus sor. To perlune bulan bahasa nih. Saja. Program dane Bapak Palungguh Gubernur luar biasa. Saja. Ini maro ya. Hari Kamis harus mabusana adat Bali, mabasa Bali. Cang jumah bo ngae peraturan. Engkén? Setiap hari Kamis pokoknya keluarga cang jumah, panak cang, kurenan cang, mantun cang, onyang harus mabasa Bali. Yen sing mabasa Bali, magena 100 tali. Oh, besik ngomong bahasa Indonesia, bahasa Inggris, 100 tali. 100 tali. Gitu. Setiap hari Kamis tuh. Oh. Awang ci sangkal hari Kamis. Adi gitu. Cang hari Kamis sing jumah. Jeneng ci, ci bang sing kena-kena tuh. Yang kena cang ini juga cang kena sik malu tuh. Apa? Ci tuh. Wih, Dewa Ratu. Nggih, nggih. Pemargan Gusti Patih. Cuk. Dane Gusti Patih. Nah, ini ke gue. Encol gitu dari pulang sana. Penangan, penangan. Apa yang orang ini tadi itu? Ken. Iya, Ratu. Sugra, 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 sugra Gusti Patih. Yen ini cebeng ci, maka cina ci, keneh ci liang ni. Nggih. Liang ba keneh ni, keneh, keneh. Pun pang tiga nunas tu. Oh, gitu. Nggih. Pasang ci gin keneh ci. Tapi men pengayah tu. Salpun wis makarya, nunas lungsuran. Ah, nunas lungsuran. Nggih. Tu gin ci keneh cai. Kebrebekan gumi sing taen ci kenehang. Wah, ini Gusti Patih mara ya. Yen ngurusan jagat, ngayunin jagat, ngayunin napi luir panjak niku ten tiang madué urus ni. Sampun wénten madué urus niku Ida Sang Prabu sané ngayunin. Da kanci ci ngorin bena, bena suba nawang, bena ngiring Ida Dwagung Lingsir, ampun, sing patut negak jagaté. Ampun, yang uning no. Kewanten kebrebehan jagaté buka jani tawang cai. Brebeh menapi niki? Ten ci rasa ngerasang tu. Nang tolih ngenehang bena jani panjak-panjak ci dini rasa mertane ada nyuang. Yah. Sing celeg-celeg upapira keneh ye ngilang makejang sing ada ngelah apa. Mih. Beh, tuh. Yen ba monto panjak makejang napi malih kirangan. Patut ngajeng sampun nunas sampun. Ah, ane keto-keto nyidang ci nolih. Nggih. Kewala ane sangsara, ane sayah, ane sing medar-dar, taen ci ngenehang tu. Taen Mimi Ratu, nyamoy. Adi telah adi besutan. Mimi Ratu. Ya. Nih, nih, nih. Yen sing mula gegodan ni sing kekeni, panjak bener tawang cai. Ratu, sami minab niku nunas ipun. Dalar Gusti Patih. Ring carik, mangkin ring carik. Yen dija kaden penangkane, kengken dingeh cai ada pekeng petani ne. Wereng sami pun berbelok. Bikul, walang sangit. Ring cari apa bener mupu? Da buka raos bena mara, rasa ada nak nyuang. Pak Kardin, nyama-nyama anci makejang. Ci ngelah carik kencang ci. Cang timbang sing ngelah carik, ngelah lengan, kan cang magaé, cang lemah peteng, tong, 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 magaé, cang sing ngidang méh kreditan masih. Kéwala, disubané lantas Ida Sang Prabu gering ini bokeni Ida ngayuning. Betul. Suba lantas nyangkepang bebaosan ngiring Ida Hyang Maha Yati, Ida Bagawanta duéné. Ida lantas mutusan patut jani Ida Sang Prabu nglarang upakara. Oh, sané ring balé banjar, sané majajait nika. Nggih. Mangkin pun, sané majajait ngayah ring balé banjar nika, pacang ngayah makarya niku tu. Ih, Ratu dong, dong ngudiang kadén ci panjak-panjak ngayah tu. Cik pada menang titiang nika pacang adol nika tu. Ngadep manten kadén ci. Au. Nang ci bisnis ngotak ci. Mangkin, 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 kayunin Palungguh Gusti. Né jani. Nggih. Ulengang keneh ci jani. Inggih. Betawang ci boren bapa cai keni unduk bumi kabrebehané yén tekeling ija gegodané bapa sing kondén nawang to. Nggih. Lan jani upah ayu guminé. Oh. Menjalaran ban ngruat sahananing mala letehé. Nah. Ring segara nunas pamunggih tiang. Di posisi jani raga nangun yadnya, oh, pang nyak sida pura gering rupa ke pang nyak sida ica. Sab-sab merana. Nggih, inggih, nah, nggih, sampun kénten titiang sairing. Jani. Titiang sairing. Mangkin nak makejang suba nyén sumuyub ngatur ngayah, nggih, cenik kelih tua bajang. Nggih. Sing ada nawang peteng lemah, makejang nangun karya niki pang ci nawang makertiasa kén guminé. Nggih. Jani kéné, Pan. Nggih. Ci sing dadi nu kéné keneh, Ci. Nggih. Dadi abang jani. Mapan nu ngalih dedauh anggen jani kal ngaturang yadnya nini, ngepahayu guminé. Suba makejang ba siaga, Yan. Para serati ba pangayah makejang. Sampun jangkep niki. Nganteg panglingsir-panglingsiré ané dot ngertining jagaté. Nunas tirta kanti kema kateleng segara pang cai tawang. Panglingsir jagat drué. Ah, toto, iwasé, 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 Ané Palungguh Ganésa, sampun ketun. Dong suba kali kéto. Yén sing kekang ngertining jagat. Nggih. Sing tedun panglingsir-panglingsiré kanti kal ka tengah segara. Segara. Dané Tukang Aji Ganésa taler tedun. Mih aku. Kéné yén apa wikan ngamel jagat. Oh, banyak sing makejang, banyak aku tangkil. Ayo. Makejang panang. Pang sida paripurna guminé, Ben. Pang sing ada jenala apa-apa. Dasa mala pang ilang lan lebur jani. Inggih. Pang sida paripurna makejang. Wih, Déwa Ratu. Nah, jadi Jero Ganésa padahal sing bani numpang bémo, nggih sing bani. Masa? Tahu, orang bani numpang bémo. Nih. Kéto. Jani semuyung kayun ida. Jani kéné jagat ini. Ah, jani mapan bener pang sing élah-élah. Inggih. Yén monto satian ida mamargi. Benar, benar, jadi. Sampun rauh ring penepi. Wis, sampun rauh. Ah, duduk, sampun tedung saking dukun, nggih. Benar, benar, jadi benar. Oh, tedung. Benar, benar, Yan. Benar. Cai jani. Iya, benar. Benar, benar. Nggih. Penglingsir, penglingsir, benar, benar, ya. Nugroho, atiku lesu sampun nuwun sami niki. Belang ulun, Yan, belang ulun, Yan. Ambil ulun, ya. Sangku, sangku, ya. Bener. Nggih, tiang ambil. Semua, semua ratu. Nggih. Sampun edang. Ratu panglingsir sareng sami. Titiang mangaraning karya puniki. Titiang ngangganing Ida Dwagung Lingsir ngaturang suksemaning manah ring suéca ledang sampun sareng-sareng makerti sapunika. Inggih, yang sapunika lesu pisan kepada Oh, mai sangku. Hah? Jani banu ci sangku, salina kita linggihang malu. Sangku. Bener. Bener, nggih. Sing san dadi maketel bedik tenan, pasang jenala adané. Kamu. Nah, pang kéto, Bu. Orang naké, bener sing dadi kéto. Lang lencok, lang lencok. Lang aji pang sing cang siam nin. Nah. Tirta mung utama langsung misi bunga. Oh, mula kéto. Oh. Cang siama cangin. Nah, nah, nah. Sampun, Tu. Bung. Nggih. Mapan suba dedauh ané patut kamargiang jani. Nggih. Sinada bang jani. Dauhin serati tukang bantené makejang, nah, pang sida manjang banten dini jani kal mamargiang upakara dini. Nggih, ya, Bu, kita titiang naun paotek. Nah, cai nada bang jani malu. Panyeroan, panyeroan makejang, serati, panganten, pangayah banten, dabdabang, dabdabang upakarané, mapan suba kalah lakar nangun yadnya. Dabdabang, dabdabang. Nah, pakai itu deh. Ayo, lo, lo, lo. Sot ke mana nih? Nah, sini. Ayo. Nah. Lo, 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 lo. Nah. Oh, cantik banget. Jangan si nawang. Lam, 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 aduh, banten. Né, kemuran deh banten nih. Payas nih, tiga gini, banten sing bisa. Nah. Nah. Nah, kalau bisa dia. Nah. Lam, lam. Nah. Sangga, sangga, belum keluar di masjid, Dok. Nah, kalau di tengah. Belang pang sing kanti pelih, pangider buana né. Cai ngejang sanggah cucukan. Tulut pukul apa? Tulut. Wah, ini, ini, ini. Bung. Ya. Mapan suba jangkep pawilangané. Papahang ija tongos pabanten ini. Jani ané barak, ané barak, Lon. Nah. Pangayah rejang apa luwih wewalén né? Wewalén itu? Ah, bener. Inggih. Ini pangayah rejang mangkin dulu selenying, dulu selenying. Hei. Nah, ibu tunggu, saya ibu tunggu. Hei. Oh, boleh sih, gua ngerjain. Nuh, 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 nuh. Rejang déwa ya, rejang déwa. Alit-alit wé, rejang. Layu payas rejang déwa, ling jam 2 payas. Nggih, benar, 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 benar. Kéné nih, Mas. Kéné banyak-banyak reda baktin nih. Kéné linggih Ida Déwa Agung. Nah, wéh, mapan suba jangkep pawaléné. Jani, menak Ida Déwa Agung Lingsir. Anu Ida, macam anu. Keris, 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 keris. Inggih. Inggih, Ratu Agung Lingsir makakalih. Duaning sampun jangkep puniki pawilangané genah yadnya duéné. Iki sampun ring pasisi bagian ring panjak-panjak duéné. Duaning Ratu pinaka pangraja karya, né nuénang karyané mangkin. Titiang nunas ledang, mabaosang picang baos sadurung yadnya puniki kawitin titiang. Paman, men pemangkuné patut muput ya. Ya dah. Titiang cacang pesan, cai sing ingetang petugas. Ini pada di panitia, titiang. Iya, kita udah, udah. Aduh. Ledang, nalan mau jadi nak kawéntenan duéné. Aduh. Saya ada. Bro, titiang Ratu Agung Lingsir sareng kalih. Inggih, Mangku. Puputang mangkin yadnya duéné. Pesan bapa ditu kaya ngene. Dini, dini. Nggih. Yang jelema soleh-soleh saja jebok getok ke sana. Mangé niki lho. Kadén ijang dan mané niki lho. Enggal. Ning laki indeng-indeng laki dia jelema sajan. Aturang-aturang ditu yang ditu. Sugra niki Pak Pulo duwé. Oh, Pak Pulo, sugra, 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 sugra. Ngamel malu, ngamel. Apa kar kartawan malu. Peras apa, Mon? Pengayah, pengayah warga sari. Sari. Cekeran aja, cekeran. Oh, pengaton. Lagi nang limang kali kan, apa? Pengaton apa? Santos malu. Suba pada sayangku pokoknya. Apa konten? Apa nyangkep sami, apa nyangkep mangku nggih, jangan tinggal anu manten. Antep kan kandau aja mangku nih. Ayo, apa nggak tahu? Om Ananta Sana Nama Swaha, Padma Sana Nama Swaha, Prasada Siddhi Sarira Siwa Suci Nirwali Nama. Bangunan, bangunan, bangunan. Ayabang, ayabang, caru, ayabang, caru, Bang. Ayabang, ayabang, aja pekerjaan, ayabang. Sang Hyang Triutus tansah manti sira dalem sidi karya. Aminta sih. Wipraya. Ring sasapuran. Rasa malani. Segara Kerti. Margiang, margiang, lamakaning sida jagat ica. Para rencang, para prajak sami sampun ngaturaken. Tansah mangkin dugraha. Puniki dugraha Ratu. Ana bur sekar. Nugraha Pakulun Ratu Batara Hyang Baruna malinggih ring tengahing samudra. Lendang Ratu Batara mangkin nugraha ring panjak-panjak Ratu ring penepi siring ring jagat sami. Sida paripurna jagate puniki. Mapan mangkin tansah sira dalem sida karya. Aweh ta kita tetadahan Prabu. Lah, risa sampun kita dadah. Nah, pamulih ta kita maring ungguan ta. Watak bersama. Lah, enak mangkin tanda sajero. Halo. Waduh, antuk kabeh. Om Panca Brahma Mandala Kajapan. Om Yagra Sri Maya Mawir Sedana Mulih Pada Luar. Om Sarwa Karya Karma Prasidanta. Om Sidi Mandi Kakedep Sidi Mandi Sampurna Nugraha Yunama. Baktiang, baktiang, puspang, ya, puspang. Pang Ida rena, jani pang sing bin kena sasam merana jagat. Jani, oh, jani cinahang bakti raga dadi panyeroan, dadi pang dini raga pang slamet rahayu, panyangan, nanang ngrastiti, ngrastiti, jani. Namanugraha manuarang. Apa nuus? Sida sidani yasa. Sida karya kanayat. Mangké amuat sira dalem sida. Menawa anak kirang langkung. Sama sampurna. Ari Hyang Hyang Sinuwun. Wong watek buta buta. Kita butuh butuh. Kamulih mriwantana watu. Pasang sarga kita maring désa. Anglaraken Dharma Jati. Yani, yani, bangun, bangun, lanang, lanang. Ulun, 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 lanang, lanang. Hiderang, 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 hiderang. Mapan jani suba, niwadan katur yadnya, lalan matur ring Ida Déwa Agung Lingsir, ledang Ratu Pedang Lingsir. Inget-inget yan ngaba luluan nu yan do jangan dipasih bin raga ngrereti ngrereti. Nggih, bagian titiang nika Kang Mangku, mangkin jaba tangi Kang Mangku, gudang. Sesari ampun kutang niki. Ken. Oh, utang madaging minab transfer tiang malih bos. Ah. Tadi masih liun dah bedik dah. Ampun nggih. Ah. Tugas nggih. Wah. Nggih, titiang sampun puput. Inggih, tuan sampun itu, raris, raris. Oh, ya, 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 ya. Lebar lulun caru malu makejang. Nggih. Pengayah, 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 ngambil, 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 makejang caru. Nah, dong, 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 bertukar nah. Dong, dong, masih. Masih, ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ah. Menyang, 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 menyang. Pedas, pedas. Main, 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 main. Pedas. Pedas, pedas. Inggih. Sampun, Du. Duh, Déwa Agung. Yan puniki sampun mamargi yadnya duéné. Mugi riwastu sangkaning upakara puniki mawastu jagat duéné dekdeg kajati mula. Nah, mangkin duaning puniki kawéntenan duéné. Raris Cokor Déwa nglabuhang wacana ring ipun panjak-panjak duéné sané makardi indik yadnyané puniki, Ratu Déwa Agung. Nah, Paman. Suksma gelah kapining subaktin Paman, kita masih panjak gelah. Disubané sida Paman nglaksanang pangruat ané madan pangruat ring sab-sabran. Rana puniki nggih. Pang sida sahananang sing beneh pang madadi déwa. Sahanan buta pang dadi déwa, mapan pang sida gumin gelah nemu né madan kemah ripah loh. Inggih wadah patut kadi punika. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Ledangang pisan titiang ngwewehin baos beli sakadi mangkin. Pamekas, Paman. Inggih, titiang. Kita masih panjak-panjak gelah ri sajeroning jagat. Ya. Apan pamargin upakara yadnya suba sida mamargi antar. Dumadak dumadik, sih Ida Hyang Parama Kawi, sangkaning upakara yadnya ané madan asepit sari, katur maring Ida, sida lantas Ida mapaica sinar suci, tur maning ngawinang prasida jagat lan sadaging jagat Baliné gemah ripah loh jinawi, rahayu sukerta ingkang jagat. Sané mangkin beli. Adi, nang déwa ngaksi. Inggih, beli. Yén moné kaluwihan segaran déwané benang jani. Né mulané lati beli. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Engkén, Paman. Menawi niki sampun pikenohnyané, palungguh Cokor Déwa nangun yadnya niki ring panepining segara, sané kabaos Segara Kertih, Ratu. Tuah misi buka ratos. Patut. Pamané kéwanten singgih Ratu. Duaning sampun sida mamargi, napi sané margiang beli pinaka yadnya sampun nantar, sami punika malarapan antuk manah suci nirmala. Duaning cingak titiang né mangkin, panjak-panjak duéné sami sampun lesu, sampun madaging taler napi sané apiang beli, né kinucap nangun sat kerti loka Bali. Sampun sida mamargi. Panjak-panjak gelah jak makejang, mai ka purian. Nunas malu. Disubané pragat nunas, jalan puputang nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, malih pisan matur suksma. Taler nunas tepuk tangan Ratu Ida Dané sareng sami, sapunika sesolahan drama gong olih Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas sampun prasida tampil ring penutupan Bulan Basa Bali.